Bon nochi, si, mi a wordo invita door di e partido pa e academia aki pa bin duna un presentacion awe nochi ariba corporate governance en general y papia tambe di e concepto di ley y e concepto di e LBHAM cu tin ariba mesa pa wordo implementa na Aruba den entidadnan di gobierno. Ami ta kere ta sumamente importante y mi ta hopi agradecido cu e iniciativa akinan, pasobra pa mi educacion semper ta algo cu ta hopi hopi importante. E tematica naturalmente ta hopi habri pa hendenan scucha y comprende kico nos ta papiando di dje ora nos papia di corporate governance y pakico e necesidad y urgencia pa tin un bon corporate governance na Aruba. Gradici Ursel y Kamperveen pa nan invita mi awe nochi y mi ta desea nan hopi exito cu e resto di e programa cu nan ta haciendo.